Aquí la gente viene a mirar y observar sus pájaros. A la televisión prácticamente ni la miran siquiera. Y este es un macho. Venga, ahorita. ¡Hala! Lin, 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 lin. Cuando hablamos de campana, ton, ton, ton en el pájaro. Ring, como un timbre. Tuis, tuis. No, el pío, pío, si lo mete un par de veces entre la canción, pues no queda mal.